Bon dia, bon dia, bon dia, bon dia, bon dia, bon dia, bon dia. 7 or mas 38, nos tin Chayo Nos in ta the klaar. house. Hey, Chayo! Chayo! No, meneer, nos ta meneer hopi excited, hè? Ja, tin algo nobo, eh? No? Yeah, we'll see. Ah, Wat ei? Hey, danki pa e chance un biaha mas. Bo mes sa, mi mester a pasa auto den Watty Vossi. No. Chayo, kon bai, man? Ata nos ki na. Ayera nos tabata presente einan na On The Rocks cerca bo. Bo a launch bo ultimo produccion. Conta nos un tiki di esaki. Wel, ayera ta un otro, como ta bisa, nos a celebra eigenlijk un otro track atrobe di Honey Pot. E biaha aki, bo pensa, e ultimo track hopi hende gust'é, pero tin hende bisa, no, nos ke algo mas upbeat. Pero e track ya ta tin su doel, no? E tin su mensahe, anto e ta tin su, su motibo pakiko e track ta ta asina. Pero tin hende a pidi, ey, pero ok, e track ta bon, pero nos ke un ko upbeat, Honey Pot style ke kone, bo mensa, na gusto mas ku Living Easy, e Only Wanna Be With You, e kantika nei. Pero mi ta tin esaki den bullpen kaba. Straight out the Caribbean. Yes, bo a saké di biaha tambe ku un videoclip ku tabata den man di Dani ku Marlon. Bon trabou. Bo por wak sigur e shot, nice shotsnan di Aruba ku e gainan ke hinka den otro. Sigur ku si. Nos a, bo wak e videoclip, nos a ègt usa e shorelinesnan. Nos no a bai meimei di Aruba me. E ta, el a wòrdu grabá riba rif ta Savaneta. Dilanti zeerovers en anan. Anto nos por a usa drone tambe, dus bo ta capta otro, otro perspective di e, normalmente si bo bai gewoon firma na pia. Dus esei a hasi ku bo ta, bo ta wak e video ku e ta mane mustra full otro. I nice. Dus un dado momento bo ta wak mi yu tambe sali den e ta, e ta, bo ta kore drenta lama pero bo ta wak full e bar di Savaneta den background. Pero bo ta drenta, bo ta drenta lama. Dus esei no ta view ku nunka bo no ta wak. Normalmente y nos a usa kitesurf, m'a haya, m'a haya footage nan di high winds tambe di Vince Irie, cu ta un tremendo drone pilot tambe. Tremendo, homber ta monster. Si. Monster. Dus e tin diferente hopi hopi drone shots a worde usa, m'a haya ok p'esey tambe, nos a usa modelonan. Ya, bo mes sa, ora bo bai riba, bo wak un video, pa su tras, pa bo make it happen, ta hopi trabou, subi ref, tur e speakers, di delco, ku ku kome, ku wat dan ook. Ainda mi ta kema di sol, dos siman pasá nos a kita e bril mes ku un raccoon a keda kina. Konta nos un di kansion, ki bo por bisa di e tema, di e tema aki? E tema aki ta, ya, bo mes sa, nos ta representá, ya, Caribe, eigenlijk, reggae a nase den Caribe. Y awor ki nan tur parti mundo tin reggae music, tur parti mundo, Rusia, Japan, unda ku bo bai tin un reggae band y reggae a, a keda crece, pero eigenlijk el a origina di Caribe, eigenlijk di Jamaica, door di Bob Marley. Y nos tambe di parti Caribe, dus nos ta promoviendo Aruba cu e, e clip aki, y den music y tambe nos beachnan como parti di Caribe. Dus e ta yama Straight Out The Caribbean. Ta lines como yegi usa den Living Easy, Straight Out The Caribbean. Straight Out The Caribbean. Pero ma, ma decidi di yama e track mes Straight Out The Caribbean y, y, y showcase e, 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 e parti zuiver dan di, di Aruba. Y bo wak full e clip, el a word usa na shorelines dan nos a usa. Dus tur cos ta bandi beach of hera den la mar, so E clip a word grabá den la mano, nos ta riba un rif, memei den la mano. Dus el a keda hopi zuiver, bon trabou di Dani, sigur ku si, i full e team. Tremendo, tremendo. Mi ta kere ta hopi hende eifonan ta excited pa skucha e new track aki di Chayo. Mi Ah, mi skucha ainda, mi skucha ainda. E ultimo añanan bo ta bezig hopi actief ku trahamentu di músika, anto treciendo un refreshment touch tambe den Honey Pot, which mi ta haya great. Sí, sigur ku sí. Ya, e plan kita ta na ultimo m'a release na 2019, mi ta kòrda Blood, Sweat and Tears, i tur e otro kantikanan nan ta ta grabá kaba, just no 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 letra ku kantá. Pero e Covid a bin aden, no? 2020, mart den ya tur kos shut down, paso juist despues di karnaval nos ta kumsa release, wanneer ta te kaso esun di You Don't Have to Go Away nos a release den mart. Y door que la bai asina bon, mester a wara rato, paso e tin caminda ta, na Cool FM ta tres, pero tin caminda ta un ainda, na Magic ta un ainda, den top 40. Dus, pero mi por wara hopi, paso mi tin, despues aki mi tin mas. Dus, e, locual ta pasa ta que Covid ta break nos dos aña, nos a cay atras den production wise. Dus, awoki nan tuco ta. Awor kita shoot bo ta shoot. Bo pa, wak pa, ya pa, ta pa, pa. juni kaba, ya ta juni Sí. kaba, mane pa mi ainda aña ta kuminsá, pero bo bon, nos ta juni kaba. I ta bai, ta bai. Bai, ta bai, Tja, ruman. esaki ta di di seis album of di shit di seis? No, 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 no. E album, eh, mi tin un live, ku e live, e lo bira di cinco. Di cinco. Di cinco album. Pero bo mes sa bo no por drop album di biaha, paso bo ta pèri gana, dus e ta hopi trabou pa kada track, bo sa pa mi yega benta cinco riba bo. Sí. Dus mi ke echt, bo sa, hendenan focus. Despues, eventually album lo bin ku por dan cuatro den apart, bo sa. Pero nos ta bezig ta sacando nan un pa un y clip. Tu hende ke a clip awendia, Alex? Sí. Bon, bo los sin clip mas. E ta cosa mas placa, abo ta den mundo aki for di años nueve 96 bo cuminsa den den Sí. echt cu Honey Pot mes. Sí. Pasobra prome ke esey cabo bo ta ta 95 nos ta ta sí. tei caba, pero ya, nos a pone Oficial. 96, pero mas un fout den conteo, mi logo tu ta pone 96, pero eigenlijk ta 95. Pero 95. bo ta papiando di 26, 27 aña. Correcto. Conta nos di e trayectoria aki. Bari para e musica cambia, e forma di mus di presenta musica of e la keda mescos? Ya, locual a cambia ta cu antes bo ta bo por traha mas cen ora bo release un music como CD nos ta bende 8000 copia. Despues bin CD burner y ya el a baha drasticamente. Rakele. Pero bo tin cu bo tin cu keda promove, dus e ta e ta promotion pa e band cada be bo bo release, dus Bo mester keda hasi. Pa mi e parti dushi ta skucha e final product anto sinta enjoy bo sa. Bo mesun music ta mes koba traha un kas bo ta para wak. Sí. Kada music, kada tune ta un baby. Y ya, nos ta sigui, nos tin hopi kantika y ya mi tin ku kaba ke esakinan pa mi yega na e otronan. Mi ta kere Nan ta keda stack up y algo bo ku ta ta bruha. ku ta great tambe Chayo ta Pa bo sigur komo artista pa bo wak kon e publiko efo ta aseptá boso músika, right? Korekto, pasobra ta danki na e publik nos por sigui graba, pasobra tur e toká nan t'ei i bo mester sa e bar ta bende, nan ta sigui pidi nos, ami ta nos ta haña nos pago i ami por mi por lora kesei, mi por traha clip, mi por drenta studio, dus e ta e ta basta sakrifisio. Mi ta kere next ta un CD live. E último Correcto, tabata sí. Olo, Black Hawk Black Hawk Saloon ta Saloon. 2003. Olo, 2003? Sí. Dje tempo e caba. Eu não pensa mané dar Indro, mi mané. ke sa ma de un video live, nos ta tin un Mi ta Indro ta teresa pusha, den ta cover. pusha luz. Pero eu pensa mané riba un Honey Pot concert. Sí, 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 nos tin un plan, pero awor nos ta echt focus riba release, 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 saca nan fo'i bahul. Sí. E ta jammer pa bo tin asina hopi cantica, gewoon warda, Sí, gewoon poni sin keda kla, dus. Ey, dus, mi ta Wel, puntra- aña aki nos ta bay keda tur na honing di Honey Pot su muziek Full, nan. otro aña. E dia ku boso presentá concierto live ku Tribal Seeds, den Aha, Jesus. E dia boso no a graba? Nos a graba, nos a graba. Esey por ta un album live. Bo sa kia pasa? Alex ta, nos a duna Tribal Seeds e video. Bo ta kòrda Alex? Alex ta ta parti di e video. Nan a exigí e video. Mihó nos a keda kuné. Oyentenan ta pidi akinan un unplug. Tambe por. Tambe. Sí. Na kasi bari. Mi tin gana di bin ku band back, hom. Of ki, of ki den mes, no? Bin toka, Tambe, unplug ki den tambe. mes. Den studio, live. Alex, bo ke bin un band? Hasi un Ami bin un man. Cool Nos pasa pafó, nos pasa pafó y nan den cura. Mi tin bon contact cu Ika Mauson, barato mi ta hier. Ah, nos por wak, nos por wak. Nunca nan bin Aruba. No. Nos por haci algo. Augustus, september. Vakantie grandi. Ja. Vakantie, ja, mi tin contact, mi tin. Alright. Mi tin friends di mi ta toca pa nan. Pero ya, Aruba ta pidi reggae, no? Ya, tin Nos ta hopi, shake hand di bia? tin hopi urban releases. Sí, aha, ken No, dale? No, no, Gerald. Gerald, Cormos, ta grabando, ta live, no? You, Facebook, no? Sa acaba. Mi tin hopi bon contact cu nan. Ya, Aruba ta, ya, tin hopi urban releases, anto ke con e gente lubida cu reggae ta keda grandi, el a keda crece, dus e no ta bay nunca. Dus, O mi ta kere un reggae concert, un band yo follow, boom! Sí, Sigur ku sí, sí. sigur. Yes. Well, mi ta laga abo introducí e cancion nobo di um, Honey Pot. Well, Aruba, um, aki nos ta presenta bo e cancion nobo nobo, brand new track, made in Aruba, por cierto, tur cos grabá na Aruba, clip tur cos ta Aruba. Straight out the Caribbean, bo por haya riba YouTube, check it out. Take it. trouble of the world on our shoulder. Give respect to get respect, don't come messing around. And that's the way we are, now we not changing it all. But it's the Caribbean, it is the island way. Play reggae music till the break of dawn. There's no limit to the lyrics, always right there when I need them. It's the healing of a nation, can you feel it? And when you take a look back on all the things you've been through, walk through the needles and pins, nothing's forever out there. We still got miles to go. Now don't you lose control. Ain't got no time to be mad. Let it go. Go. And when you take a look back on all the things you've been through, ain't got no time to be sad. Nothing's forever out there. Straight out the Caribbean. Oh yes, we'll make you feel high. Just make the best of your days. Purple haze. Boom. Fear is like a mountain. Don't let the system hold you down. You must be a lion. Wow. Quinta de músico nan ku acompañabo y Esey ta Honey Pot, no? heavy, heavy. Esey ta Honey Super. Pot. E, Heavy, e heavy, tu kota heavy. graba live, live instrument. Dus. Master. Pensei ken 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 dus no. Ja, bo tin Eric riba drum, bo tin Ziggy, eh, Ziggy riba bass, eh, Patrick Slornier. Bo tin Bimes riba guitar sounds and vocals. Um, keyboard si man usa guy di Hulanda ku ta graba tu mi track. Eh, Esey ta Rakesh Dukalo, por cierto. E ta keyboarder di Ziggy Recado. Nice. Ma conoce na Aruba mes. Anto Pero um, e guy e un super bon friend di mi, tur track mi tin, e ta graba nan. Dus uh, esey ta Rakesh Dukalo. E, e mi ta tin feature ku no, Heavy. ku no sali den clip ta Sergio La Jansen den e, e guitar. E solo e memei en anan. Douche, hom, zo'n douche. Si, e un upbeat, fresh, un reggae vibes. Si, si, si. Un douche song pa cuminsa bo dia, anto vooral cuminsa bo E ta weekend. energetic, e ta yena ku um, um, positivismo, mensahenan, uh, mensahenan, tiki mensahe di bida aki aya. I tambe pa bo ta proud di ta di Caribe. Charlie, sigur bo ta hañando e papien di uh, algun di nos oyentenan nan kaba tambe ta mandando uh, nan message via e 594 6757 pa nos. Ah, nice, nice. Bo mesa e clip ta riba YouTube, bo por wak e bo just bai. Bo ta haye di biaha. Alex mester wak, Alex, bo wak ainda? Mi wak, mi wak ainda, mi wak. Es que canción que amo gusta, imagina el videoclip. No, bo mester wak e clip. Si, Ta- si, si. No, mi mi chance di wak, ja, maar Indro bi sabe si que tu bai te enan que ta tiene. Indro ta te, mi ta contento que la bin. Um, sta tin basta miembro di prensa te la Aruba, 24 ora, diferente gente. Snacks nan ta bon, by the way. Snacks tu kota tin buckets. E bon tres ai mami. Oh, maar nou acaba. Indro acaba dan. Acaba nou, acaba. No, anyway, danki mi mas pa ta hunto cu nos tambe den um, studio y cu bo introduci bo canción tambe nobo awe. Bo mesa hopi thanks pa e espacio di di Cool FM ku sempre ta promove nos um, artistanan local y sigur ku si e canción ya bai um, cinco semana número 1 se boso, no? Sí, Eh, sí. You don't have to go away. Ta un eh, ta ta tin su su motibo e track ei. Pero tin hende pidi upbeat y dus eh, esei nan ta hayando. Gerald, Kyle, hopi thanks man pa pasa y uh, di mes nos ta guarda e próximo. Hey, sí, no, great, great, great. Yes. Super.